Sir, tini puila Kokborok bai sini 13 jon MLA, norok swmai tangkha, assembly o phai. Tei hasteni lukurokno 13 jon MLA ni bwkhaktwi tamo kok kwcharmung tongnai? Chwng 13 jon MLA to kobokna nangya, tabuk joto chini logi. Chwng tabuk palace o thangwi kok chaplainai, chwng bahai khe question rok arise khainai bwswkangni salo chini Bidhan Sabha o je kok swngjaknai kwbangma question riwi mano. Ah jaga chwng 13 jon MLA chwng joto mililai kok chaplaiwi chwng question joma rinai. Aboni logi logi Tripura hani Tiprasa rokni bagwi chwng assembly bisingo chwng kok sanai. Tei je MLA rok janjani constituency, janjani Bidhan Sabha o bongni tamo tamo problem tong, tamo kebengmung tong, aborokno twibo chwng kok sanai. Ar je khe jagao chwng candidate rikha, kwbangma jagao chwng pass wngliya, wngwi mano second position tongo. A jagarokni bisoi twibo chwng kok sanai assembly o. Tamo tamo problem tong, chwng je candidate thangnai salo chwng bataikha, borokni bagwibo chwng kok sanai. Tei a elakani, tei somosto Tiprasa, joto Tiprasa elakani kokno chwng Bidhan Sabha bwskango tisai tubunai. Tabukno puila 13 jon MLA obo hai khe thansa khe swmai tangkha. Bahai ma tongkha sir? Belai kheno tongthogo je Bidhan Sabha bisingo Kokborok bai chwng tini swmai tanglaikha. Chwng nangkha khe assembly phurubo chwng Kokborok bai kok salainai. Karon Kokborok chini mani kok tei abo sorkari bhasha bo hinwi chwng swikriti manjak, haini bagwi chwng Kokborok bai kok sanani chaitoknai, chini proshno rok bo chwng Kokborok bai khlainani bagwi chwng chaitoknai. Hambai. Tini to sobor nakha bobo hai rok ma tong tini sal rok le. Ha? Tini sal rok le bobo hai khakchang kha. Oh, au khakchangma khe to obono, jehetu jonogonni protinidhi wngkha ba jonogonni seba khainani bagwi obo twino bisi khakchango hai se jonogonni seba khainani bagwi. Tini to chwng oro swmai tanglaikha, swmai tanglai tini nongkhordrop, tabuk chwng rajpala sokphai kisa kok salainai, bubagra tamo sa, bubagra tamo nirdesh ri, tamo adesh ri, bubagrani adesh nirdesh baino samung rok tangjago. Swmai tangmani yagulo madam, haste lukurokno tamo kok kwcharna tong, kiya se? Au hasteni lukurokno obono sanai, tabuk jehetu jonoprotinidhi wngkha ba jonoprotinidhi ni, jonogonni seba no chwng to ma khlainai, ebong jonogonni seba to swkang bo khlaina tongo, tak sorkari babe jonogonni seba khainani bagwi, jonogonni hamkraini bagwi chaitoknai. Tai obono sanani muchungo chwng jara chini Tipra Mothani jara warriors rok, jara bubagrani warriors rok thansani marino no nasigwi cholidi hinwi nai kobongnani muchungo. Tangmani yagulo hasteni lukurokno tamo kok kwcharna rok tong sir? Chwng omono sanai Tipra Mothani 13 jon MLA chini Greater Tipraland ebong chini je manthai party ni mok khorangno chwng Bidhan Sabha ni bisingtwi kendriyo sorkar ni bukhunjuo klai rina samung chwng tangnai. Sal brum brum chana nwngnani eba jwngjalo klai tongma kokrokno bo chwng tisanai. Phiyaba chini dophani je nangkukmani Greater Tipraland ni issue no chwng tabuk kok kwrak khe Bidhan Sabha ni bisingtwi chwng tisai mano. Hambai. Okay, hambai sir. First question khaijai nini. Swngmung khe sir obono, tini swmai tangmani yagulo hasteni lukurokni bagwi tamo samung tanglainai hinwi swmai rok tangkha ba tamo kok kwcharmung tongnai? Hasteni lukurokni thani obono kaisa kwcharmung tongnai. First and foremost, bubagrano trust khaidi, bubagrani leadership o chini constitutional solution, chini je permanent solution obo chwng mannai. Ang question mane, laibuma omono puila wngkha je, Bidhan Sabha ni swmai tangma jagao 13 jon MLA amani kok bai swmai tangkha. Abo bobo hai message rina bagwi omo hai khe yapri sajak khna. Obo pura Tripura o ya, whole North East, whole India o kaisa message thangkha that we are connected to our roots. Chwng chini roots bai gwdalwi tongo tabuk. Chini to bwskango yapri sajaknai to chini bwskang kwbangma tongo je chini public ni issue. Chini main mudda to Greater Tipraland to tongnai no. Bini side by side tongo chini aro iro elaka de joto somosya tongmani. Bono somadhan khaini bagwi ja ja iro kok tisana dorkar chini Bidhan Sabha o, ebong Bidhan Sabha ni bising ebong baire bo chwng abo. Hingke thanai rok je bubagrano Delhi thangoi je Amit Shah rok bai kok salai himani Greater Tipraland ni bagwi oborok bwswk jora twi tabuk jora wansugwi tongkha, mane madi. Bo tabuk katalya bubagra, bubagra bai chini kendra sarkar bai chini Tipra Motha ni chairman bo already kok salaikha. Bo no bubagra sinai bo. Chini media channel no hambai tei bubagrano khulumung yapharo. Tini chwng oath taking ceremony pai thangkha, tabukno pai thangkha. Lukurokno kok kwcharna muchugo, jehetu chwngno vote riwi chwngno aswk jora twi phaikha je specially chini je kungthai barani je rights, political rights hindi, constitutional rights hindi, chwng aswk din 72, 3 years je chwng deprive wng tongmani. A kok rokno obviously ang borok kok tisanai. Aboni bagwi lukurokno kha kwchang bai di hinwi ang koina muchugo. Bwkha ta bel bai di. Chwng 13 jon MLA aro jaga opposition wngwi chwng kok sanai. Omo kaisa good opportunity je chini voice ba chini rights twi chwng kok sanani kaisa sujuk mamani bagwi tei chini voters rokno belai belai khe hambai chwngno kwplai khaiwi tini aswk jora rohorma bagwi. Tabuk je 50 bosorni bisingni bisi salni pore se tini omo hai khe tribal kaisa montri ba MLA mano hinmani je oborok le bisa jora. Au saimano je Tripura o omono kaisa historic ek loge 13 jon MLA. Chikonsa kaisa regional party bo, omo kaisa itihas o rangchakni aikhor bai swijaknai, abo belai khe nangmani kok. Chikonsa party phano chini je party, omo hai khe tini jora chwng phai mankha. Oroni pesone chini karon tongo, chini bubagra tongmani bagwino, bubagrani twi dulmung bai chwng o jaga phai sok phai mankha, tei public ni vote bai kwbang kuk khe marginal twi khe kwbangma jaga no chwng kwplai wngkha, aboni belai kheno kok kotor.